Вӑхӑчӗпе шӳрпе те пултӑр, шӑрттан та лартӑр ҫын умне, хӗвеллӗ сӑмахпа кил тултӑр, ҫунат хушса кашнин чунне. Аван-и, хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Пирӗн салам пилешрен те пиҫӗрех, ҫирӗкрен те ҫирӗпрех, ҫӑка пулӗнчен те тутлӑрах, ҫутӑ ҫӑлтӑртан та ҫутӑрах пултӑр. Ҫынна кура мухтавӗ теҫҫӗ ваттисем. Чӑн та, ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, ӑслӑ ҫын ӑслӑх кӗнекинче йӗр хӑварать. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм вара сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекен пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарасшӑн. Патӑрьел районӗнчи Пӳртлӗ ялӗнче пурӑнакан Нина Ивановнӑпа Николай Иванович Удаловсем ҫӗртме уйӑхӗнче ылтӑн туйне паллӑ тӑваҫҫӗ. Николай Иванович 1970 ҫулта кӳршӗ Сител ялӗн хӗрӗпе пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ача ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян сакӑр мӑнук савӑнтарать вӗсене. Аслӑ ывӑлӗ Саша ҫемйипе Шупашкар районӗнче пурӑнать. Шалти ӗҫсен пайӗнче 30 ҫула яхӑн вӑй хурать. Икӗ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Никита строительство факультетӗнчи магистратурӑра ӑс пухать. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт-йӗр купалакан фирмӑра ӗҫлет. Арсений Шупашкарти кадет корпусӗнче вӗренет. Анатолий тата Алексей ывӑлӗсем Шупашкар хулинче ҫемье ҫавӑрса унтах ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Аня мӑнукӗ медицина факультетӗнче вӗренет, врач пулма ӗмӗтленет. Иван, Илья, Матвей шкулта лайӑх вӗренсе ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Хӗрӗ Наташа ҫемйипе ҫурт ҫавӑрса тӑван ялӗнче пурӑнать. Ирина мӑнукӗ фармацевт пулма вӗренет. Катерина шкулта ӑс пухать. Пирӗн аттепе анне килте ахаль лармаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраса ачисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуняма пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче тирпейлӗхпе, ӗҫченлӗхпе тӗлӗнтерет теҫҫӗ кинӗсем. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнӑр, сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, Турӑ панӑ кашни кун савӑнӑҫпа, телейпе тултӑр. Нумай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе тулӑх пурнӑҫпа, ҫывӑх ҫынсен юратӑвне туйса пурӑнӑр. Ҫын хушшинче хисепӗр сирӗн ан чактӑр. Саламласа ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗ, сакӑр мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисем тата тӑванӗсем. Упрана Турӑ парнипе тусассӑн ҫӗнтериччен ан парах. Упрана ҫырана, упра ӗмӗре, ӑна ҫухатни чарӗнте. Упрана ҫырана, упра ӗмӗре, упрана куҫ ҫипе. Упрама ҫырана, упра ӗмӗре, упрама куҫ ҫипе. Енчен мӑшӑру янаш турӗ пулсассӑн, каҫаран ятла тарӑхса. Ытамалла кулӑна ӑна пулӑшмашкӑн васка пурнӑҫе пӑрахса. Упрама ҫырана, упра ӗмӗре, ӑна ҫуратни чарнипе. Упрама ҫырана, Сывӑ-и ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ аттепе аннене, хуньӑмпа хунямана, кукаҫипе кукамая, ватӑ кукаҫипе кукамая, йыснапа аппана, пуҫанана Муркаш районӗнчи Шаптак ялӗнче пурӑнакан Валерий Кранидовичпа Мария Васильевна Михайловсене ҫемье ҫавӑрнӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Чипер те сӑпайлӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ Вӑрманкас хӗрне Муркаш каччи Шурӑмпуҫ ушкӑн йышӗнче асӑрханӑ. 1975 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче хӑйсен пурнӑҫне пӗр тӗве ҫыхнӑ вӗсем. Алла-алӑн тытӑнса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан аттепе анне икӗ хӗрпе ывӑла ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ, ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн атте аннен шанчӑклӑ юлташӗ. Атте малтан Муркаш шкулӗнче лаборант пулса тӑрӑшнӑ. 1976 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Муркашри ҫыхӑну эксплуатацилле техника узелӗнче вӑй хунӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑх туйса пурнӑҫланӑ. Анне вара Йӳҫкасси шкулне пӗтерсен Муркашри ял хуҫалӑх техники пӗрлешӳре вӑй хунӑ. Каярахпа сӗт-ҫу заводне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 28 ҫул хушши сӗт-ҫу тӑпӑрчӑ хатӗрленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Ҫак ӗҫренех тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Аннен ӗҫ стажӗ пӗтӗмпе 40 ҫул ытла. Пысӑк ӗҫ стажне кура вӑл Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Аттепе аннен кун-ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫре пӗтӗм чун-чӗререн ҫӗр ҫывӑрмасӑр тенӗ пек ачисен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ, кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Ял-йыш тӑван-пӗтен хушшинче яланах хисепре вӗсем. Паянхи кун пурнӑҫ илемне ҫичӗ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗнче кураҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫсӗр ларма пӗлмеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗхпе аппаланаҫҫӗ, пахчара тӑрмашаҫҫӗ. Юратнӑ аттепе анне, эсир пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пире вӑй-хал парса тӑрать. Пире юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, тӗрӗс пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав тума сӑмах та ҫитмест. Ҫурхи хӗвел пек ырӑ та савӑк кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, куҫ тулли телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Мӗнпур ырри, ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Савӑнӑҫ кулли сӑн-питрен ан татӑлтӑр. Юратнӑ ҫынсем яланах юнашар пулччӑр. Аҫусен, мӑнуксен ырлӑхӗпе пархатарне нумай ҫул курса пурӑнмалла пултӑр. Илемлӗ юрӑ сире валли парне пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗ, йӑмӑкӗсемпе кӗрӗвӗ тата шӑллӗсемпе кинӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑҫ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑҫ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем. Чи ӑшӑ та чи кӑмӑллӑ салама паянхи илемлӗ каҫ эпир хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсен ячӗпе Мира Германовна Медведевӑпа Ирина Васильевна Краснова ячӗпе ҫитерме васкатпӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене тата кӗрекене пуҫтарӑннӑ мӗнпур тус-тӑвана телеэкран ҫумне ҫывӑхрах пыма ыйтатпӑр. Ҫын пурнӑҫӗ аннерен пуҫланать. Анне пире пурнӑҫ парнелет, ырӑ ӑраскал пӗлет. Шӑпах ҫавӑнпа эпир яланах анне юратӑвне, унӑн ырӑ пехилне чунра упраса пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утатпӑр. Пирӗн хаклӑ анне Комсомольски районӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнакан Мира Германовна Медведева 90-мӗш ҫавра ҫулне уявлать. Вӑл ҫак ялтах Германовсен туслӑ ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн пилӗк пӗртӑванӗпе пӗрле мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫӑмӑл пулман вӑрҫӑ ачисен кун-ҫулӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсенех аслисемпе пӗртан колхозра ӗҫленӗ. Ытлӑ-ҫитлӗ тулӑх пурнӑҫ курман вӗсем. Колхозра вӑй хунӑ чухнех пирӗн чипер Мирӑна хамӑр ял каччи Василий Медведев куҫ хывнӑ. Савнине салтака ӑсатнӑ Мира. Таврӑнсан вара вӑхӑта вӑраха ямасӑр ашшӗ-амӑшӗн пилӗпе туй кӗрлеттерсе ҫемье ҫавӑрнӑ ҫамрӑк мӑшӑр. Аттене Василий Степановича колхоз председателӗн тилхепине шанса панӑ. Анне те унпа юнашарах тӑрӑшнӑ. Туслӑ Медведевсем ултӑ ачана кун ҫути парнелесе ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аннене ҫак сумлӑ ӗҫшӗн амӑшӗн пӗрремӗш степеньлӗ медалӗпе чысланӑ. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫапах та йывӑр хурлӑх пуснӑ аннемӗр хуҫӑлса ӳкмерӗ. Паянхи кун та вӑл хӑйӗн маттурлӑхне, ӗҫченлӗхне ҫухатмасть. Кил-ҫурта тирпейлеме те, выльӑхсене, хурт-хӑмӑра пӑхма та, тутлӑ кукӑль пӗҫерме те пултарать. 15 мӑнукӗпе 20 кӗҫӗн мӑнукӗн ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнать. Вӑтам ывӑлӗ Ростислав Васильевич мӑшӑрӗпе Ирина Георгиевнӑпа яланах пирӗн анне ҫумӗнче. Вӗсем пирӗн тӗп киле тытса тӑракансем, хӑтлӑх та ӑшӑлӑх кӗртекенсем. Вӗсене эпир чӗререн тав тӑватпӑр, ырӑ сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн ҫемьешӗн паянхи илемлӗ кун тата тепӗр сумлӑ юбилейпе паллӑ. Мира Германовнӑпа пӗрлех унӑн вӑтам хӗрӗ, юратнӑ Ирина Васильевна Краснова та 60-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Вӑл Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта тӗпленнӗ. Ача садӗнче воспитательте, унтан нумай ҫул Иван Кадуков ячӗллӗ хуҫалӑхра секретарьте тӑрӑшнӑ. Каярах Агроминерал ятлӑ пӗрлешӗве ертсе пынӑ. Ырми-канми ӗҫ-хӗлӗпе ял-йышра та, республикӑра та пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе Юрий Николаевич Красновпа вӗсем икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та паянхи кун та алран ӗҫ ямасть пирӗн Ирина Васильевна. Хӑтлӑ та илемлӗ кил-ҫуртра тус-тӑвана пӑхма кӑмӑллать. Вӗсем яланах мӗнпур хӑнана тарават та ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ак паян та эпир пурте тулӑх та пуян кӗрекере пуҫтарӑнтӑмӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Мира Германовнӑпа Ирина Васильевнӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Телейлӗ те ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Таса сывлӑхлӑ пулӑр, ҫемье ӑшшипе киленсе, ачасемпе мӑнуксен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Турри сирӗн кун-ҫулӑра ҫутатса тӑтӑр, сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсене упратӑр, пур ӗҫре те пулӑшса пытӑр. Вӗҫӗ-хӗррисӗр юрататпӑр, ӑшшӑн ыталатпӑр. Пире пурнӑҫ парнелесе ура ҫине тӑратнӑшӑн, ӑс-тӑн парса ырӑ ҫын пулма пилленӗшӗн тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ачисем хӑйсен ҫемйисемпе тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене саламлас пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.